peale ise ka mõelnud ja võib-olla mida ma tahaks, et mis eripära mul oleks. Ja mida ma olen püüdnud ka natukene endaga töödeldes saavutada, on selline mingisugune teatud muretus. Kui ma läksin Itaaliasse, siis ma ei osanud peaaegu mitte midagi. Ja siis ma arvasin, et koha peal muudku õpin ja tegelikult nii kiiresti nagu ka ei lähe. Aga kuna ma õpin nagu muusikat, siis see pluss tõesti on, et kõik muusikaterminid on itaalikeelest pärit. Et seal tunnis vähemalt ma tundsin küll, et nagu saab praegu rääkida. Aga kuskil mujal, kui oli vaja klassi küsida, siis ma pidin muidugi ikkagi käed appivad.